Se enn de bann koze ki swadizan inn fane. Ramadan, se enn lantrennman pou ki, kouma Ramadan fini, ou kapav sov kouma. Ki sa manager ki antrenn so lekip enn fwa par semenn pou li zwe 11 match? Ki sa manager la? So plas sote deswit sa, wi, non? Li antrenn lekip la enn fwa par semenn pou zwe 11 match. Hey, se enn gran manager, wi. Kouma sa? Oubien li pou antrenn 11 fwa pou li zwe enn sel match? Lakel ki nou trouv direksion enn tigit pli bien la? Kouma ou kapav dir ki Ramadan se enn lantrennman? Ki depi Ramadan pase, mo pankor debout dan enn namaz kot imam lir lektir tousel 10 minit. Mo pankor debout deryer la la. Tarawi. Depi kan mo pa debout dan enn namaz pandan 1 er tan, avek so roukou sijda ladan? Pa gagn 11 mwa? Ki nou pe rod dir par sa? Ser frer, ser, be sa bann zour la la, sa bann zour avan Ramadan la. Ofet, se pa andeor Ramadan ki nou antrenn pou Ramadan? Comment se fait-il mo pou kapav lir Koran dan Ramadan, ki ofet Koran pa ti dan mo lavi toulezour? Mo pou bizin siprim enn aksion pou mo ranplase par lektir Koran, wi, non? Mo pou bizin siprim enn aksion. Ki li swa apre Fajar? Be apre Fajar, mo ti deza pe fer sa, mwa. Ki li swa apre Asar? Be apre Asar, mo ti deza pe fer sa, mwa. Mo pou bizin siprim sa, wi, non? Parski sa ler la, mo ti ena enn lot lokipasion. Li pa ti dan mo lavi toulezour. Kan tandi ki si avan Ramadan, ser frer, ser, mo rod enn letan toulezour, mo met 10 minit lektir Koran dan mo lavi. Kan Ramadan rantre, kan inn ariv sa ler la, ki mo pou rode momem? Mo rod Koran la momem? Mwa, mo rode, parski sa ler la ki mo abitie fer. Mo abitie lir Koran. Pa bizin kikenn vinn dir mwa. Parski li dan mo lavi, wi, non? Be kot sa lantrennman la inn koumanse, dan Ramadan? Avan. Get apre namaz. Kifer aster la, bliye trwa premie Ramadan, hein? Katriem, sinkiem Ramadan. Kifer, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, li vinn ansam par deryer, gete kot sa pe ranplas namaz, parski li pou sorti la. Parski mo pa'nn gagn labitid asize fer mo bann tasbih, mo pa'nn resi devlop sa. Me sa bann zour la, koumans li. Koumans li zis pou enn namaz. Answit, fer li pou de namaz. Fer li vinn dan mwa. Fer mo bann tasbih apre namaz. Be kan Ramadan rantre, li pou fasil pou mo kontign li, wi, non? Li pou fasil pou mo kontign li, sa. E koumsa mem. E koumsa mem tou bann ibadat. Kifer kan mo sot tarawi, li inpe long zordi. Li pa ni inpe long zordi. Parski si arive namaz Fajar, imam lir 12 minit, moutawalli kote? 12 minit kanmem. Parski mo pa'nn prepar mwa pou debout boukou, ser frer. Be kifer depi aster la, sa bann aksion la, li pa fini koumanse. Parey kouma sa personn ki pe pans toulezour pou li donn sadaka la. Be lor lapey mwa zin, ou pou koup enn sel kout enn mwa sadaka net, be li fer enn defayans dan ou bidze. Kan tandi ki si sak mwa, mo ti pe fini tir 200, 200, 200 roupi. Letan inn ariv Ramadan, mo fini tir konbien? 2000 roupi. Mo azout 10 000 lor la, 3000 roupi, dan mwa Ramadan, sak zour mo tir 100 roupi. Kifer? Parski depi enn an la, mo pe prepare tigit tigit, wi, non? Mo kapav fer sa aksion la. Ramadan, ser frer, ser, se pa enn lantrennman. Ramadan, se lemwa J. Ou dir mwa zour J, non, se lemwa la sa. Dan sa mwa la ki ou fer tou sa ki ou finn antrene pandan sa 11 mwa la. Dan sa mwa la ki ou montre kantite sa finn vinn dan nou.